Hai robot, di mana keberadaan Ibu Rika? Wow, keren. Makasih robot. Ya Allah, semoga dipermudahkan ya Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam, silakan duduk. Ada perlu apa? Perkenalkan Bu, saya Fani dari 4TIA. Saya salah satu anak bimbingan Ibu. Oh iya, Fani TA-nya tentang apa? Tugas akhir saya membuat sebuah sistem tentang penerima beasiswa, Bu. Dan di sistem, Ibu merupakan pembimbing saya. Jadi, saya mau tahu aturan bimbingan sama Ibu bagaimana ya, Bu? Kalau sama saya, yang terpenting setiap pertemuan bimbingan, progresnya harus berjalan dan jangan diam di tempat saja ya. Baik, Bu. Di hari apa aja ya, Bu? Kira-kira jadwal Ibu kosong untuk melakukan bimbingan? Ibu kosongnya hari Rabu sama Jumat, jamnya jam 4. Terus setiap kamu bimbingan, kamu harus ada progres ya Fani. Oh, oke, Bu. Terima kasih banyak ya, Bu, atas waktunya. Iya, sama-sama. Jangan lupa Fani, angsu proposalnya.